Pamiarsa, ngranjing PPKM level kalih ring Provinsi Bali, kaaptiang sida nyokong panglimbakan ekonomi. Pawatesan sane sampun tedun taler mangdane nenten ngawinang krama ngluputang pamargin protokol kesehatan. Kudang pawatesan parikrama ring tengahing PPKM level kalih Provinsi Bali sampun katedunang. Sajeroning utsaha nangiang ekonomi Provinsi Bali sida kamargiang antuk maundagan. Pangurati ekonomi Profesor Nyoman Sri Subawa maosang, ring sajeroning pangupaya nangiang ekonomi Bali inucap, silih tunggilnyane rauh saking seselah kahanan COVID-19. Punika mawinan krama kapatutang mautsaha nees panglalah COVID-19, malarapan setata nregepin protokol kesehatan. Yadiastun parikrama sampun prasida mamargi, nanging kaaptiang nenten ngwewehin wilangan kasus COVID-19, mangda ekonomi sida matangi. Ring pamungkahan penerbangan internasional tur maning panundunan level PPKM Provinsi Bali dados level kalih, prasida kaanggen galah nglimbakan ekonomi. Sri Subawa sane sapisanan pinaka Rektor Undiknas University nuekang, nangiang ekonomi Bali prasida kalaksanayang antuk maundagan tur muatang pamikamkam SDM saha prabea sane ageng. Butuhkan waktu yang cukup lama dan juga biaya yang cukup tinggi juga. Hal ini juga disebabkan oleh faktor pemulihan ya. Apapun pemulihan recovery membutuhkan biaya yang cukup besar dan waktu yang cukup panjang. Karena lagi ya, trust, kepercayaan masyarakat dunia terhadap kesiapan Bali mesti menjadi pertimbangan juga. Tidak dibuka langsung datang, tidak seperti itu konsepnya. Itu membutuhkan waktu dan persiapan, kepercayaan masyarakat yang dunia terutama ya. Karena toh juga yang datang ke Bali masih terbatas pada negara-negara yang memang diizinkan oleh pemerintah Republik Indonesia. Profesor Nyoman Sri Subawa ngwewehin, nangiang ekonomi sane kadulurin antuk pamungkahan penerbangan internasional kabaosang pinaka kawijakan pinih becik sane sida ngwetuang multiplier effect majeng ekonomi Provinsi Bali ring kawentenan panyokong pariwisata minakadi akomodasi pariwisata, logistik, transportasi, usaha makanan minuman, UMKM kantos pertanian taler sida mawali tumbuh. Riasa Bali TV.